Assalamualaikum, halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Dini Auliana Manenti. Hari ini saya akan sedikit membagikan tips etika batuk yang baik dan benar. Langsung simak saja yuk penjelasannya. Etika batuk itu memang sebaiknya dilakukan kapanpun, sekalipun kita dalam keadaan sehat. Sementara orang yang sakit sangat diwajibkan untuk menerapkan etika batuk ini. Berdasarkan informasi dari CDC, virus yang terkandung dalam droplet dapat bertahan 15 menit hingga 1 jam di dalam suatu ruangan. Hal ini tentunya menambah risiko seseorang tertular virus apabila tidak dilakukan pencegahan penyebaran penyakit. Beberapa langkah perlu diikuti. Yang pertama yaitu menutup hidung dan mulut dengan tisu. Jika hendak batuk, etika yang tepat adalah segera mengambil tisu untuk menutupi mulut dan hidung. Langsung buang segera tisu yang digunakan ke tempat sampah sebelum tisu tersebut disentuh atau bahkan digunakan oleh orang lain. Yang kedua yaitu menjaga jarak dengan orang lain. Ketika batuk, jangan lupa untuk memalingkan wajah kita menjauhi orang-orang yang ada di sekitar kita. Etika batuk seperti ini dilakukan untuk memastikan tidak ada cipratan droplet yang mengenai tubuh atau wajah orang lain. Yang ketiga yaitu mencuci tangan menggunakan sabun. Ingat untuk selalu mencuci tangan setelah batuk. Sebagian besar penyakit pernapasan berbahaya disebabkan karena dari sentuhan tangan yang terkontaminasi patogen ke bagian wajah. Etika mencuci tangan dengan benar adalah dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Yang keempat yaitu menggunakan masker. Penggunaan masker juga sebaiknya digunakan dengan tepat. Ganti masker secara berkala atau cuci dengan sabun yang mengandung disinfektan jika menggunakan bahan masker yang bisa dipergunakan ulang. Sekian tips dari saya, semoga membantu ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.